Meraba, menim adım Enver. Men balaban ya da küçük, şeerde ya da köyde, insanlar ya da ayvançıqlar içün evlerni qurmağa sevem. Kel, beraber evler qurayıq! Zurafeniñ boynu pek yüksek. Onıñ içün biz yüksek evni quracaqmız. Bunıñ içün bizge zurafeniñ keñligini ve yüksekligini ölçemege kerek. Birinciden, zurafeniñ keñligini ölçeymiz. Sıçançıq yardımınen cedvelge bas ve saymağa başla. Bir, eki, üç, dört, beş, altı. Zurafeniñ keñligi altı bloktan ibaret. Endi zurafeniñ yüksekligini ölçeyik. Sıçançıq yardımınen cedvelge bas ve saymağa başla. Bir, eki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, doquz. Zurafeniñ yüksekligi doquz bloktan ibaret. Bu, zurafe eviniñ resimi. Endi qurucılıqqa başlamağa mümkün. Bizde qurucılıq içün çeşit malzemeler bar. Divarlar içün dörtköşe blokları, tavan ve qapı içün parallelepiped, pencereler içün tögerek, dam içün üçköşe. Evniñ temelinden başlayıq. Bloklarnı sıçançıq yardımınen raftan resimge qoy ve say. Bir, eki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, doquz, on. Tavan, dam, qapı, pencere, pencere. Maşallah, biz yüksek zurafe içün yüksek ev qurdıq. Küçük sıçançıq da öz evinde yaşamağa istey. Kel, sıçançıqnıñ evi nasıl olacağını bilmek içün onıñ yüksekligini ve keñligini ölçeyik. Cedvelge bas ve say. Bir, eki. Sıçançıqnıñ keñligi eki bloktan ibaret. Endi yüksekligini ölçeyik. Cedvelge bas ve say. Bir, eki, üç. Sıçançıqnıñ yüksekligi üç bloktan ibaret. Bu, sıçançıq evniñ planı. Sıçançıqnıñ evi içün bizde divarlarına tüz köşeli bloklar, qapı ve pencereler bar. Damı da bar, trapetsiya. Divar bloklarından başlayıq, soñra qapı ve pencerelerni qoyarmız, soñki ise dam olacaq. Divar. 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 Qapı. Pencere. Pencere. Maşallah, sen sıçançıq içün tam onıñ boyunda ev qurdıñ. Bugün biz keñlik ve yükseklikni ölçemege ögrendik. Dörtköşelik, tögerek, parallelepiped, trapetsiya, üçköşelik kibi çeşit şekillerinen tanıştıq. Zurafe içün yüksek evni, sıçançıq içün alçaq evni qurdıq. Saytımızda tekrar körüşkence!